Untunglah ureuëng bisu gobnyan hana desya ngon peugah haba nangko. Untunglah ureuëng buta hana desya ngon keumalon. Untông ureuëng klo hana desya ngon deungoe nangko. Geutanyoe leungkap mandum, desya rot punyueng keunong, desya rot mata ilop, desya rot até isamong. Penyebab kreueh até adalah empat. Yang pertama, penyebab kreueh até adalah yang menyangkut dengan makanan. Makanan nyang neupeugah lé Teungku peugét kitab, penyebab kreueh até, faktor makanan nangko. Faktor makanan dua. Adakala makanan nyan salah dasar, adakala makanan nyan salah cara. Salah dasar cit barang nyan mamnu' lam agama, geutham. Geutanyoe nyan nyang tapajoh. Salah cara barang nyan geuidin bak agama, cara peugét nyang jeuet pajoh salah. Agama geuidin, tapi cara pajoh salah. Kiban makna cara pajoh salah? Eungkot sie geuidin lé agama, cara pajoh harôh sie. Meunyoe eungkot sie harôh geuidin lé agama pajoh, cara pajoh takoh singoh bak pha leumo hareuem cit nangko. Pakon keu jak meunan? Karena adalah cara tidak terpenuhi. Kemudian adalah makanan biasa eungkot-eungkot haleue pajoh, tetapi geutham harôh suci daripada bék na darah. Kalau demikian adalah akibat daripada makanan-makanan nyang hana beutôi, maka bisa jadi batat até. Meunyoe nan, pajoh beunda nyang meunajih batat até. Pajoh beunda hareuem batat até. Beunda nyan najih, tagunakan takonsumsi lé geutanyoe, jeuet keu batat até. Beunda nyan kira-kira jih meunajih, taguna lé geutanyoe, batat até. Tetapi adalah barang tersebut mengakibatkan kepada até batat, pakon keu jeuet hareuem. Péng droe, eungkot droe, rumoh droe, tagun lé ureuëng droe. Hana sép syarat rhah, hana suci eungkot keunong darah, hareuem pajoh nangko. Demikian pula yang menyangkut dengan makanan-makanan yang lain, pakon keu jak meunan, karena meunan pajoh na geuidin lé agama, nyang geuidin pajoh lé agama lagée laén juga batat até. Sehingga kira-kira meunan teumajoh juga peunyakét batat até, meunyoe bak ureuëng fiqah mantong lunggan, antai troh bak ureuëng tasawuf pakri, nyan geutham batat até. Sehingga antai troh bak ureuëng tasawuf, pajoh bu kon deungon duek nyan batat até nangko. Pajoh bu seuradang nangko. Nyan ureuëng tasawuf nangko, ureuëng fiqah na bubu nangko. Kemudian pajoh bu ngon mangan ngon jaroe wie batat até, karena nyan kira-kira pakri mukhalafah ngon yue nangko. Pakri cit duek beumeusaja, pajoh beumeusaja dan jaroe uneuen bék sira jak. Taseumajoh, peue lom nyang taseumajoh barang bak jaroe wie. Tajak lé geutanyoe mat jaroe bak jaroe makanan bak jaroe wie jagong seumajoh sira jak nangko. Dua goe. Pajoh sira jak geutham, mat ngon wie sigoe teuk geutham. Na desya han, ubat até kadang até kreueh nangko, batat. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, maka inilah yang perlu memang beuna sinar até. Apabila sinar até ka na lagée nyoe, maka jaga makanan. Hareuem barang nyan, hareuem. Piôh. Meunan cara tapeugét beunda haleue ék hareuem, meunan cara hareuem cit. Piôh. Meunyoe nan, jaga makanan bék jadi hareuem, adakala hareuem aini, adakala hareuem kaifiati nangko. Hareuem aini atra gob tacok. Hareuem kaifiati atra droe tategun, tapi hana suci eungkot keunong darah. Hareuem aini ija gob tapinggang. Hareuem kaifiati ija tarah meujampu ngon nyang namiet. Itu semuanya nangko. Maka dengan karena demikian, penyebab dengan makanan salah satu daripada akibat untuk qaswatul qalb. Satu. Singkat-singkat antara lain. Tajaga. Nyoe nan pakri, nyak bék kreueh até jaga makanan. Supaya pakon bék. Teuma phon kon, ubit kon, manyak kon, cit ngon barang dua peue. Meunyoe kon najih hareuem. Meunyoe kon hareuem najih deungon sendirinya nangko. Tapi tapeugah, lôn meuli phon ubit aneuk miet nyoe hantom lôn cok atra gob, hantom lôn peungét gob sabe-sabe. Tapi nyang na peue cit, rhah eungkot hana beutôi rumoh. Jih cit nangko. Rot keu ujong batat até mereka itu tersebut. Sehingga adalah mendidik dengan makanan geukheun. Jagalah makanan bék itamong beunda hareuem dalam tuboh aneuk miet. Semoga adalah ureuëng tersebut adalah lepas daripada penyakit batat até. Meunyoe batat até ka hana lé troh bak jih, maka até nyoe tersinar. Tersinarlah dengan ilmu dan tersinar pula dengan iman. Satu. Dan yang kedua, penyebab batat até adalah kelalaian. Lam kitab geutuléh adalah naumi, teungeut. Teungeut itulah lalée. Penyebab batat até nyang keudua faktor teungeut. Makna teungeut hana éh ban siuroe, hana éh ban siuroe simalam, kon meunan nyang maksud. Lalée Teungku. Beungoh hana tathèe ka seupôt habéh uroe siuroe, ibadat bak sot. Malam hana tathèe beungoh kira-kira sama dengan ibadat lagèe sot Teungku. Lalée, lalée, lalée ban tathèe ka poh 2 lagoe. Tawoe ta istirahat seumayang Isya hana lé. Lalée, lalée, lalée ka habéh Maghrib lagoe, seumayang Maghrib ka hana lé. Lalée siuroe, lalée siminggu, lalée sibuleuen, lalée ka 30 thon pakri hana sapeue pih. Inilah penyebab naumi, teungeut geukheun. Teungeut geutanyoe nyang hana meurunoe, teungeut geukira Teungku. Bahkan meunyoe bak ibarat nyang laén neupeugah lé Nabi, kon meuteungeut pih ureuëng nyang meujak-meujak. An-nasu adalah niyamun. Idza matu intabahu, geutanyoe teungeut dum teungeut nyang meujak-meujak. Ha, kemudian bajan barô jaga, oh meuninggai Teungku. Oh meuninggai barô jaga. Teutapi neupeugah, meunyoe taneuk kalon ureuëng teungeut, ureuëng meujak, ureuëng jaga meujak meunan teungeut, taneuk kalon ureuëng meujak-meujak teungeut, yue ngieng bak ureuëng meunan. Neupeugah lé Rasulullah, meunyoe taneuk eu ureuëng meujak-meujak nyang jaga soe, ci jak eu Saidina Abu Bakar sidroe Teungku. Saidina Abu Bakar, lagi droeneuh nyan meujak-meujak, nyan nyang na jaga Teungku. Apakah meucéh droeneuh nyan? Begitulah keimanan, keyakinan, keteguhan memang bersih dada droeneuh nyan Teungku. Sehingga neupeugét perbandingan lé Allah Taala, dada nyang gleh daripada kuta, dada nyang gleh daripada barang nyang maksiet, nyan ureuëng nyan walaupun memang mantong jaga, teutap jaga. Teutapi dada nyang ka itamong lé peunyakét kuta, maksiet, hareuem, desya, walaupun geutanyoe memang gohlom meuninggai, tapi geukheun itu ureuëng teungeut. Apabila ureuëng teungeut, tapeugoe treb geubeudôh Teungku, peue lom nyang ka teungeut Teungku. Peue lom nyang ka hék that buet meunokon Teungku. Teutapi tapeugah peue nyang tapeugah dikeue ureuëng teungeut, geubeudôh, "Eh, peue tapeugah meunokon, hana lôn thèe," Teungku. Ata tapeugah dikeue ureuëng jaga geukheun, "Bék rayeuk that ka meututoe, that ka meusah keudeh lôn keuneuk teungeut." Maka sama dengan meunyoe bak ureuëng jaga tameusah, geutham bék pakon teuganggu keuneuk teungeut. Meunyoe bak ureuëng teungeut tasurak di binéh hana peue-peue, hana geuteupeue puasa. Artinya apa? Mantong teuga lagée nyoe geupeuingat lé ureuëng peuingat, lagée sot cit pakon teungeut. Teutapi lheueh meuninggai barô jaga, ubé keuteut neujok azeub lé Allah lam kuburan sudah teurasa. Oh, nyoe ban lagée nyang ka neupeugah Yahudi. Kalau demikian, faktor yang kedua penyebab qaswatul qalb adalah kelalaian. Tiga. Yang keulhée penyebab qaswatul qalb adalah yang menyangkut adalah bil kalam. Salah saboh daripada penyakit kreueh até penyebabnya ngon kuat peugah haba, Teungku. Kuat peugah haba, meunyoe meunan di geutanyoe kalam nyoe keu jeuet alat keu kreueh até, bisa jadi kreueh, bisa jadi han. Untunglah ureuëng bisu di gobnyan hana desya ngon peugah haba, Teungku. Untunglah ureuëng buta hana desya ngon keumalon. Untông ureuëng klo hana desya ngon deungoe, Teungku. Geutanyoe leungkap mandum, desya rot punyueng keunong, desya rot mata ilôb, desya rot até isamong. Maka kareuna nyan, hindarilah barang tersebut sehingga bék keunong dosa, Teungku. Teungku nyang teuhoreumat, pakon tutoe jeuet keu batat até. Na di dalam kata-kata sanjak dalam bahasa Arab, "Al-qahqahatu yumitul qalb." Peugét khém, peugét kra jeuet keu maté até, Teungku. Galak that deungoe tutoe nyang kira-kira bak ujong surak, Teungku. Galak that tadeungoe tutoe-tutoe nyang kira-kira beukhém ramé-ramé, Teungku. Nyoe yumitul qalb, kira-kira batat até, Teungku. Apapun beuntuk kureueng gét, Teungku. Peugah haba nyang kira-kira le ureuëng surak kureueng gét. Haba peue? Haba barang keupeue. Haba kareuna memang batat até, kareuna le surak bak teumpat barang nyang hana jeuet ngui, atawa bak teumpat jeuet ngui sekalipun, Teungku. Peugah riwayat lahé Nabi nyang khém ureuëng hana piôh-piôh pakri, yumitul qalb. Bunoe kon ka itamong lam dada, ban tapeugah geuneue sigoe teuk brup iteubiet u luwa lom, Teungku. Maka kareuna nyan hana gét meunan, Teungku. Apakah memang hanjeuet bahasanya agak lucu? Boleh-boleh, tetapi lucu tersebut adalah sekedar. Bék sampai kira-kira hana piôh-piôh, hana tutôp-tutôp babah ureuëng deungoe ngon khém, Teungku. Bukan ngon itu kira-kira menghidupkan até. Tetapi menyirami até manusia adalah bil ilmi, dan menyirami até manusia adalah dengan kesadaran. Maka jalan untuk deungon na ilmu dan jalan deungon sadar. Ilmu item teurimong adalah deungon dasar droe jih. Keusadaran item teurimong deungon meunasa peunyesalan. Tapi peunyesalan itu adalah bukan deungon memang melakukan deungon surak-surak dan khém-khém, Teungku. Inilah dan laén penyebab nyang keudua adalah kalam itu salah satu le peugah haba nyang kon-kon mengakibatkan kepada yumitul kalam. Dan nyang keupeuet adalah penyebab batat até bil mukhalatah, lam kitab geutuléh. Penyebab jeuet keu batat até deungon pergaulan nyang memang hana piôh-piôh ngon. Hana piôh-piôh meuna ngon, Teungku. Abéh inoe na ngon ka kureueng, idéh ramé, pinah keudéh. Abéh idéh ka kureueng, pinah keudéh, Teungku. Ét na barô abéh ngon, oh ka abéh itôb keudéh, hana lé tinggai meusapat pih, barô sigoe tawoe, Teungku. Ini mukhalatah, Teungku. Sama dengan bergaul tidak dilarang, tetapi bék mukhalatah. Makna mukhalatah, Teungku, dalam bab meusuci, Teungku. Ubah deungon mujawir, ubah ngon mukhalid, kedua macam ubah. Ubah ngon mujawir, ubah ngon mukhalid. Makna ubah ngon mujawir, tatiek kulét, peunan kulét manéh lam ie. Mubée ie bée kulét manéh, tapi kulét manéh jeuet pinah ngon ie. Nyoe geukheun ubah ngon mujawir. Semacam tu ubah ngon mukhalid, tatiek tée lam ie, hana jeuet tapisah lé toh tée toh ie, Teungku. Nyoe nan bil mukhalatah hana taturi lé geutanyoe. Peue nyan ureuëng biasa, peue kon, Teungku, nyan mukhalatah, Teungku. Meunan mukhalatah, taneuk kheun gobnyan kon ureuëng meukat, han jeuet takheun kon hana piôh-piôh lam keudée. Taneuk kheun nyoe ureuëng meukat, meusidroe hantom na ureuëng meubloe barang bak gobnyan, Teungku. Jadi mukhalatah. Hana geularang jak bak ngon, sehingga bék takheun peue gobnyan ureuëng jak mita atoran, peue gobnyan ureuëng jak mé laporan, atawa gobnyan ureuëng kantô camat, Teungku, meuáh, Teungku, kan. Tiep uroe kantô camat maté angéh na, Teungku, ka mukhalatah, bisa jadi peugawée, bisa jadi kon, Teungku. Meusigoe-goe ka geupeureulée geujak bak kriet, tajak, tapi tiep saát hinan, nyoe mukhalid, Teungku. Basa Aceh kheun meulitho, Teungku. Nyang geudalang nyoe keunoe, Teungku, hana pri-pri. Cuman kepentingan teukeusét, jak keunoe, jak keudeh na kepentingan soe nyang, itu silakan, Teungku. Itu mujawir geukheun, ban tapinah gobnyan tinggai inan tawoe keudroe teuh. Ôn kayée tatarék tinggai meunan bée ie siat. Tapi meunyoe mukhalid, jeuet tapreh, pajan gadôh tée ngon ie. Oh, habéh ie tée tho barô tinggai gadôh. Meuhan gadôh lé, Teungku. Jadi inilah kira-kira yang keempat penyebab adalah jeuet keu batat até mukhalid. Pat nyang na manusia hana geutanyoe nyang hana roh. Bak buet ramé nyoe, geutanyoe ikeue. Antée buet ramé sajan teuk, geutanyoe ikeue. Antée buet ramé, geutanyoe ikeue. Ikeue bijaksana that gobnyan. Meulai phon bak panitia beuet gobnyan sampai panitia meu'en piasai gobnyan, Teungku. Nyoe ka leupah that mukhalid, Teungku. Ka leupah bijaksana, Teungku. Bék meunan, Teungku.